Ngiring sarengin Dwi Negari Jero Eling malancaran, ngraketang pasemetonan. Om Swastiastu, umat sedharma sareng sami, pencinta lagu pop Bali, pasemetonan eling. Ring dija ja pada magenah sareng sami, mugi sami kenak lan rahayu. Tan kerasa niki sampun 6 bulan mamargi nggih. Mangkin malih rauh niki Buda Kliwon Pegatuakan, minakadi titiang nyanggra utawi ngaturang puja wali utawi patirtan ring Gedong Suci Pasemetonan Eling. Astungkara, titiang mohon doanyane makasami, mangda prasida mamargi antar miwah labda karya. Inggih, yen ten iwang antuk titiang mabaos, sawatara 2011, titiang minakadi ngadegin Gedong Suci Pasemetonan Eling. Gedong Suci Pasemetonan Eling sinarengan niki patirta utawi puja wali ipun kasarengin ring Pura Ratu Gede Lingsir Pasekan. Riantukan sadurung wenten Gedong Suci Ped puniki, titiang sarahina-rahina ngayah ngreresik ring payogan Ida ring Pura Ratu Gede Lingsir Pasekan, ring wewidangan Desa Pemogan. Astungkara sangkaning Ida sampun mapaica titiang tamba kesehatan tur maning Sri Sedana astungkara. Sangkaning pamargin Ida, prasida titiang ngwangun utawi nangiang duen Ida, linggih Ida sane sederhana puniki ring Gedong Suci Pasemetonan Eling. Nah, punika sejarahnya akidik katur titiang majeng ring pamiarsa sareng sami. Mugi-mugi sami pada kenak lan rahayu. Semeton titiang sinareng sami, pasemetonan eling, pastika sampun nggih setiap 6 bulan niki. Yening sampun puja wali ring Gedong Suci Pasemetonan Eling, pastika niki wenten nggih channel Dapur Dina. Durusang semeton titiang makasami ring sajebag jagat Bali sane madue karya napi manten niki, durusang bisa dikontak niki nggih, di bawah niki nggih nomor teleponnya untuk pemesanan channel Dapur Dina. Matur suksma. Ingat cendol, ingat Dapur Dina. Ngaturang bakti. Inggih semeton sareng sami, matur suksma niki sareng sami. Titiang rahina mangkin jagi ngawitin puja wali dumun. Semeton titiang, pamiarsa ring channel YouTube Dwi Negari Jero Eling Official, sampunang kija-kija dumun nggih. Tetep driki ring channel YouTube Dwi Negari Jero Eling Official. Salam raket mas semeton. Matur suksma. Singgih Pakulun Ratu Gede, titiang damuh Idane nglungsur pamargi. Saking manah suci titiang tangkil, maduluran antuk canang. Pasucian tipat dampul, lekesan basi miwah lanjaran, lan dupa harum pinaka sranan titiang subakti ring Ida Ratu Gede. Napi kaptiang mangda molihang karahayuan, karahajengan, lan lungsur merta karahayuan sareng sami dur antuk margiang pamuspan. Inggih punika pamuspan jekawitin. Sane kapertama ring asep-asepin tangan dumun, pinih riin ngunggahin tangan puyung, asti bakti ring Ida Ratu Sang Hyang Pramakawi, Ida Sang Hyang Widi Wasa. Durus tangan puyung kawitin. Yam Sri Sang Hyang Lingga Hyang Dewata Hyang Hyang Swaha. Iyam guru rupam guru dewam guru purwam guru madiam guru pantaram dewam guru dewa sudatmakmung Brahma Wisnu Iswaram dewam jiwatmanam trilokanam. Wam kasama suamem Mahadewa. Sarwa pranitang tara mamuja sarwa pape biah palai. Astungkara rahina mangkin sampun mamargi antar labda karya. Pamargi patirtan utawi puja wali ring Gedong Suci Pasemetonan Eling. Ngawit malih jebos galah sore nyantos wengi utawi nyantos puput, titiang jagi nyanggra para uleman sane jagi rauh. Kenten nggih, sepisanan matemu wirasa niki. Astungkara sangkaning doa Ida Dane makasami, para pencinta lagu pop Bali, pasemetonan eling, umat sedharma, tembang Nyalanin Karma, Suksema Ratu Gede, sampun sebulan tayang ring channel YouTube Dwi Negari Jero Eling Official, sampun becik pisan niki pamargi. Titiang aturang parama suksema niki sareng sami. Pokoknyane, sampunang kija-kija, tetep ring channel YouTube Dwi Negari Jero Eling Official. Matur suksema, salam raket mas semeton. Titiang antang miwah setata eling. Ida sampun mapaica wara nugraha ring damu sami. Rasa nenten prasida titiang ngwales wantah bakti. Wantah ayah-ayahane sida. Cek sound. Aturin titiang Ida Ratu Niang Sakti, Ida Ratu Niang Lingsir, damu Idane tangkil antuk manah suci, damu Idane tangkil nglungsur wara nugraha lan nglungsur karahajengan. Malih jebos niki Ajang durung rauh niki. Ya, ya sini deh. Ya sambil nyanggra tamu. Oke. Oke. Om Swastiastu. Dumugi kenak rahayu sinareng sami. Ring rahina becik sakadi mangkin, titiang Dwi Negari Jero Eling jagi nyanggra para uleman sane jagi pacang rauh niki nggih. Dumugi sami kapaica kenak lan rahayu tur maning setata kalipan sri sedana ring pakaryan. Sampunang kija-kija, tetep ring channel YouTube Dwi Negari Jero Eling Official, taler sampunang lali subscribe channel YouTube titiang Dwi Negari Jero Eling Official. Jaya selalu lagu pop Bali, kenak rahayu sareng sami. Kenak rahayu deh. Suksema. Semeton di rumah nih, kan? Singgih pakulun Ratu Gede, titiang damuh Idane nunas pangampura. Inggih, para semeton sareng sami, utawi damuh prasayang Ratu Niang sane wenten ki ring Gedong Jero Eling, tiang nunas galah abos-bos, Ratu kang jagi titiang wenten atur samatra, saha nguninayang indik gedung acara, Tur napi selanturnyané niki pacang kaaptiang majeng ring paiketan Jero Eling, dumugi sakala siang pamakawi, kapaica pamargi, karahayuan, karahajengan. Inggih, sadurung tiang matur-atur, lugrayang ring makasami, punastian-punastiannyané, saha napi sané kamargiang kalaksanayang tur pangacep iraga makasami, majanten nunas ica malarapan ngaturaken puja pangastungkara. Om Swastiastu. Asinggih Ida Dané para semeton makasami, semeton Eling, ring rahina becik puniki, titiang kapakusara utawi mangda sida nyapa sang pangrawuh damuh prasayang Ratu Niang Sakti, sané wénten ring gedong Jero Eling, nggih. Asinggih Ida Dané makasami sareng titiang, titiang aturaken parang suksma duaning Ida makasami, dané jero mangku titiang, serat setiang titiang, angga jero puri griya, lan suang-suang ring kekubon sida rauh mapaica pangestu lan nodia nyaksiang nindihang indik puja wali ring rahina mangkin puniki. Saha titiang nunas geng rena pangampura, parindik genah panyapa sané kirang, parek lungsur titiang geng rena pangampura. Asinggih, damuh prasayang Ratu Niang Sakti, ring Jero Eling, niki marasa gargita titiang sampun pinaka nyaksiang nindihang paiketan para semeton, angga jero puri griya makasami sampun ledang rauh, nodia mapaica pangestu ring puja wali Ratu Niang utawi sané ring Gedong Suci, sampun prasida mamargi antar becik labda karya, duaning ring rahina semeng sampun kamargiang katuran puja wali. Raris pangrauh ida makasami pinaka rentetan mangda niki nyambung sakadi pangacep panasicang ida makasami saha nglantur ngiasang indik puja wali ngawit semeng muni nyantos puput malih jebos. Mangdané pasemeton iriki malih raket tur maket. Duaning niki wantah anggén sesuluh, anggén kagulah, anggén sepat siku-siku ring angga suang-suang. Duaning madasar antuk yadnya, yadnya korban suci terus ikhlas, napi keikhlasan korban yadnya dengan heningan tiang majanten sampun Ida mapaica panugrahan. Ring sajeroning kala becik puniki, wali tiang matur, malih pisan, geng rena pangampura yan menawi wénten panyapa sané ten manut, nunas ampura pisan titiang. Duaning napi sakéwanten titiang niki, boya ja mangkin pisan Ida Dané ngrauh ring Pondok Eling niki, sampun pinaka ring napkala puja wali rauh, anak wénten sampun niki kémanten. Nggih. Ngedéh nénten, nyenik nénten, kimon kayun tetep raket rumaket. Niki sané lelah. Pi ngenyibar, pi ngelinggah, kelek-kelek. Iya kelek tongos tapi linggah. Niki kayun niki. Linggah jari kolok ten enak, ten bagus. Iya diasun asapuniki sumpah niki kémon majanten masikian. Niki sapangrauh Ida Dané wantah kabaos saja. Saja nika istilahnya saja, setunggal jejenana. Tanpa satu jenana kita, tanpa satu tujuan kita, tak mungkin kita ketemu hari niki. Tak mungkin kita akan bisa bertemu hari niki. Nggih, tiang nunas tepuk tangannya semangatnya. Nggih, untuk hari makasami, nika atur titiang, saha malih tangkil matur, napi sané prasida katur, taler antuk ngaturan sodan ayaban katur, canang sebet sari purek wangi katur, sawénten wantah tiosa titiang anggan di negari Jero Eling, dahat suksmané pisan. Raris ring rahina mangkin puniki, sampun katur tiang omong mangki antar, sami sampun sangkaning pasuécan Hyang Pramakawi, sami sangkaning pangestu Ida Dané makasami, pasemeton Eling, titiang malih bagia, angayu bagia, gargita, sampun prasida nuju niki sampun sané lelah ring jagat Bali. Iraga sami niki wantah patut nekek jagat Bali duéné. Banten nak nitih tangkah raga lineh Bali, ring dija amoken kengken apa kita basa. Tas moken. Yang niki sampun menyinang wenten semeton yang asiki madué karya, rauh mrika geruduk. Napi mata pangestu manten doa restu. Wenten benjang kalian terus, wenten. Wenten menangin malih ngangin. Nah, karena niki tongos cubit, cenik, alit, kenten, kangyang puput aji puniki. Yang benjang sira ket uning, kenten niki, ampura niki. Nah, di jero di puri wenten pujawali tapi alit di kedok. Nah, yang daging bondres terus selesai kenten. Hubungi tiang langsung kenten. Nggih, tiang nyanggup pun tiang langsung kenten. Yang perlu MC tiang rarah, tiang nyanggup pun kenten. Tapi yang perlu topeng tiang rarah, perlu premon tiang rarah. Yang, oh, menang rumun dalam takon. Yang perlu calonarang, wénten tiang. Yang kuang celuluk, nika celuluk di belakang. Ini keras, nika keras, nggih. Mawinan niki ngaturang puja wali, wali niki ngwaliang. Napi sané kirang niki kanggén muput, mawinan pamuput nika ngenep dakep. Sekali atur tiang wau sareng wali tiang, wénten nasa mangku, berpuasa, tapi kaucap nika. Nika adané mapuja wali nika banten. Atep cikan sira nak ada wénten puja wali, yang ada mana wénten senang kaléné nika. Nika banten puja wali. Nggih, mogi ja niki dikadisa panjang, panjang tuuh, lantang tuuh, nutup tuuh, wat kawat, bulu besi, kulit baja, kénten. Tansah taler sang sané lebeng mandi utawi sang satur canak. Namun jak papak niki sampun sah nggih. Biar aku kuat aéng, tidak apa-apa, asal sah niki bahaya. Éling, yén nyo pada hari getih lamas. Angka kunang patut angka hormati bakti taler. Mas kada tu tiang wau pakai élingan. Semakin liu nak ngangkan raga ngaku kéné ngaku, nak ragané ngaku. Men nak lian ba ngakuin belum tentu. Makanya perlu raga ngelah. Artinya, kepercayaan ngelah raga anggota grup yang akan menyampaikan, "Oh, iya nak saja," gitu. "Oh, iya nak benar ya," gitu. Gitu. Ya nanti suruh murid ini lulus, "Oh, ini sertifikat nih," gitu. Nak liu, oh, tiang nak kéné, tiang nak kéto, kesejatian mara angan raga né moto, nak lén orang tu, sing saja tu pragat tu, satwa tu, iki raga mengekatkan diri, nyinang raga, pang diberikan taksu. Napi taksu? Taksu itu ada di dalam jiwa kita. Mawinan makin, terus, sampun siaga. Duaning niki titiang jagi pacang atur, atur dalam kesami wantah cina, cita rasa, boga semata duaning niki sepisan syukuran. Nggih, bersyukur ngenyang ini majalan abuh teranyar saking diri negari. Nyalaning karma. Nyalaning karma. Suksma Ratu Gedé. Suksma Ratu Gedé. Sampun 1 bulan ring channel YouTube titiang. Sampun channel ring 1 bulan. Ring channel YouTube titiang. Ring channel YouTube. Dwi Negari Jero Eling Official. Suksma. Ya, bus kata Yunan, ngiring mau demi rasa, ketemu kangen, dan selanjutnya acara juga nanti dihibur oleh langsung oleh Arya. Jagi nembangan tembang teranyar titiang. Pinaka para suksma, jero mangku, kita sané mangkin diliput oleh BSC. BSC. Bali Spirit Cinematic. Bali Spirit Cinematic. Cinematic. Iya. Tepuk tangan, tepuk tangan, Cinematic. Luar biasa. Bali Spirit Cinematic. Spirit Cinematic. Pokoknya niki masikian sareng Dwi Negari Jero Eling Official. Suksma sané sampun subscribe di channel YouTube titiang. Tur maning suksma taler sané sampun nyarengin. Dan acara niki atau tiang datang niki tumben ketemu niki acara sampai besok pagi. Besok pagi. Ya, wénten aja yang jantan banyak yang sini. Dan lagu sudah disediakan oleh Dwi Negari sekitar 45,5 lagu yang disiapkan. Oke. Menawi wénten sané bakal nyareng niki durus. Menawi wénten teman sané anyar durus. Mawinan bos, wénten niki dua acara untuk menyampaikan ketika akan tiang arahkan ke masakan, ané bajang ngeraris, ané tua ngereres. Bener ya, tua. Saya mau lolot dia kawin. Yo piye ta gitu. Oke, sebelum katur iki, mana pecat mencetak beri Aji Bos satu lagu saking Dwi Negari. Oke, mari kita pesan dan tepuk tangan untuk Dwi Negari. Oh, baik, mantap. Ring rahina mangkin taler titiang sakisana mulama dané jero mangku lanang, jero mangku istri, utawi semeton sareng sami, mangda polih titiang matemu wirasa. Kénten nggih, ngaturang parama suksma titiang, sampun mapaica doa, taler sampun nyarengin titiang ring tembang teranyar nyalanin karma suksma ratu titiang. Sampunang lali like, share, comment, and subscribe channel YouTube titiang Dwi Negari Jero Eling Official, tur maning BSC Official. Tepuk tangan yang meriah. Berarti niki rahina mangkin ping kalih dados niki. Pertama kali tiang nyanyikan di tatkala HUT RI, sané mangkin ring Puja Wali, tembang teranyar titiang. Sané ping tiga, nyalanin karma suksma ratu nggih. Mari jebos dados request tembang religi sané tiosan ngiring matembang sareng-sareng nggih. Mangdané rahayu sareng sami, mangda kenak sareng sami, rahina mangkin titiang ngaturang suksma agung pisan majeng ring Ida Sesuunan, tur maning dané jero mangku lanang istri, tur maning semeton sareng sami. Mari coba sareng-sareng untuk nangis. Nyalanin karma suksma ratu gedé. Nyalanin karma. Yang kita kira-kira sami nyalanin karma. Kenak rahayu sinamian. Sareng-sareng matembang. Tan surud-surud daweg Idané ngaturang bakti, nunas pamargi tuntunan sané becik ring linggih Ida. Sareng-sareng. Ida Ratu Gedé. Tan surud-surud daweg Idané ngaturang suksma. Tepuk tangan yang meriah antuk pasuécan Idané sané luih kapica ring sikian titiang. Damuh Ida ngaturang suksma. Sareng-sareng matembang nggih. Damuh Idané tangkil antuk manah suci, sida ngaturang canang sari miwah pejati. Damuh Idané ada ané mapamit. Damuh Idané taler wénten sané makemit, sina bakti ring Ida Ratu Gedé. Matembang sareng-sareng nyalanin karma. Nyalanin karma hidup di guminé, ngayah ring linggih Ida Ratu Gedé. Nyalanin karma. nyalanin karma hidup di gumi ini. Suksma Ida Ratu Gedé antuk Sri Setaka miwah urip puniki. Mana tepuk tangan yang meriah? Judulnya mau ikut ke depan, tapi di sana. Oke. Nyalanin karma hidup di gumi ini, ngayabin Ida Ratu. Nyalanin karma hidup di gumi ini, ngrastitiang jagat mangda rahayu. Nyalanin karma hidup di gumi ini. Suksma, suksma Ida Ratu Gedé, Ida Ratu. Antuk Sri Sedana, antuk Sri Sedana. Miwah urip puniki, miwah urip puniki. Nyalanin karma hidup di gumi ini, ngayahin linggih Ida Ratu Gedé. Nyalanin karma hidup di gumi ini, ngrastitiang jagat mangda rahayu. Nyalanin karma hidup di gumi ini. Suksma, suksma Ida antuk Sri Sedana miwah urip puniki. Antuk Sri Sedana miwah urip puniki. Tepuk tangan yang meriah.